Berapa jam kita, anu? 2 jam perjalanan ini. Perjalanan. Ya, putar-putar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. An-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Alhamdulillahilladzi khalaqa bina bina alena tamalakkita, iyana kuritu makkatenningi kuritu hadere di Desa Kunra, dalam hal ini adalah Ibu Kepala Desa Kunra atau yang mewakili beliau. Makkutoparo yang kita terima cerita alena tamalakkita, makkatenningi kuritu syara'e di Desa Kunra, Kecamatan Watampone. Makkutoparo yang kita terima cerita alena tamalakkita sebagai sahibul bait, yang kedua, yang kepala alena tamalakkita sahibul bait. Terlebih untuk perkara alena tamalakkita sininna na kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia. Di dalamna wettu mabbarakkae, engkami kuritu laleng parakkanna Puang Allah Ta'ala. Naiya sininna pappujie, napunnai kuritu Puang Allah Ta'ala. Nasaba de naengkaki kuritu siwolong-wolong nennia siwolong-wolong. Na de'gaga laing sangadinna iyanatu maelokki pappuji. Yang ngantarani somperang uki tiwi jujung matana. Mattaruma labuwa ri sumpang menanae, tokko ri cappana, majjolekka appang-appang, makkatenni ri paddukka samarau, mattaruttuda ri seddena tembok lettue, maelo palettu biritta madeceng. Na alhamdulillah wa syukrillah, madecengeng narekko kisolongengngi lombong ota, lombong ota makkediso nasaba bellulu, bellulu mattuju ure nennia ado sigambere mabbatta karakatti. Nadipuminasani alena to malebbita yang kempawa hajja akkatta, iyanaritu nappangoloangngi hajja akkattana ri uru tudang, nappisega ri tudang ade, iyayanna engkae nawawa ri lalenna wettu mabbarakkae. Waktu ini kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ripawakkangi syara ri Desa Unra, dalam hal ini Imam Desa Unra. Kitanrengi alebbirenna kuito pariondo pawaru parello addampeng sukku, alekna to malebbita posi'na bolae. Dalam hal ini, alekna to malebbita Bapak Muhammad Syakur Silise, marana simula jajareng mamminasa ri decengnge, deceng riassimaturusiwi. Kitanrengi alebbirenna kuito pariondo pawaru parello addampeng sukku, alekna to malebbita, tomatoa malebbita, ayahanda tercinta, Bapak Haji Muhammad Amin Nur, selaku juru bicara daripada calon mempelai wanita calon. Wabarakatuh. Salama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yengkai riala akkacuereng madeceng ri tujunna wanua lino, sarekko ammengngi nato pada weddikki salama ri lino. Nennia Nabi yengkai riala akkacuereng madeceng ri tujunna akkatongeng ahera, sarekko ammengngi nato pada weddikki maupe matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Narimunrinna ritu taparajaiyangnga addampeng, mamminasa wakku pappolo adawa-dawa bicara. Kuitu pabbicara makkiwari mattuppu ade' kupabbari ada pappakatuna ale lo riyolo alebbiretta maneng, nariala paddagaraga tuana passalesse jemma to malebbi, pappakesse padduppa pabbaju bodo mappasanre ri ade' pabbaju bolong. Ikkenna maiye sambe ale sulle watang. Ri engkaku koromai ripawakkangi amana fole ri ale'na to malebbita Bapak Alimuddin S.Pd. Silise. Iya engke mondo ri tana asal magenna tanae Desa Unrah mabelaiwe. Ri engkaku koromai ripawakkangi amana, patallengangi majjajareng tampu kalawi atinna ri lalenna jiji tudang pangadereng ilalenna iye essewe. Ikkenna maiye wawang engka pole. Tarakka mabbakasang pole ri Desa Unrah mabelaiwe. Nakullau ri Desa Unrah macawe'e. Tuttu salompe uddani, mattekka ri sipe-sipe menasa, mola letia paddennuangeng, makkatenni ri welareng teppettu, maddampe massisingeng lao ri tana asalamakengnge tanae kurini. Alhamdulillah wa syukurillah, aga naku lettu tessangkalangeng, mallabu sengereng, dana risumpa menanga pangaderenna ale'na to malebbita Bapak Muhammad Syakur Silise. Na tentu attakkapungekku kurini, engka ritu minasa hajja akkatta madeceng kuwawa massiwawang massiwewangeng. Iyanaritu mammenasawa mappasisompu welareng, mappasseddi parukkuseng, mappakalepu ri bilang cumpaling, mappagenne ri suke temmaddapi, mappallebba teddeppa teppangeng, koitopa mappajali appanranga-ranga. Fole ri ana oroanena ale'na to malebbita Bapak Alimuddin S.Pd., nangurusi awiseng malebbina Ibu Rosmini di. Lao ri ana makkunrainna alena to malebbita Bapak Muhammad Syakur, nangurusi awiseng malebbina Ibu Siti. Orang makkuwi, muslihat di silakan makkelo-kelo. nasaba memang elo cinta. Aga napuada Imam Muslimuddin makkeda, kupandang-pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Iya, sengaja akad madeceng kubawa masiwawang masiwawang, menasa koni patuppu anak'e, pasanre ri syara'e, pakabenni ri tongeng, mappesabbianni ri ulu tidak pangaloreng, rekko engka mungkin nasahaja akkatta madeceng kuwawa, engka rekko ritarima sibawa madeceng. Nasipasana riolo kuwawa mula ada ri kaki, lagi sopalakeni pina pakkeri tamadecengnge, ri alena kepala kita pakang amanah, pole ri pihakna makkunraie dengan hormat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah. Alena to malebbitta yang ketutu tawa hajji akkatta purani nalakku-lakku nennia nalakku-lakku natu-atu ri ulutuna napitena tunangada yayanna hajji akkattana yang kenna wawa. Na alhamdulillah wa syukrillah. Alhamdulillah wa syukrillah. Engkani kuritu ripadanna ri passirimpona. Mita lamangu, taneng ade'mu mapute, naripalla baja-baja, naripappa temmalingi, naritungka ele arawe, naripate lao ri manae, naripancaji naliso bola. Liwereng ri watengnga yarega tembok. Iya nasamaye alena to malebbita Ibu Siti Alam. Na alhamdulillah wa syukrillah, dipomenasai kuritu pasiamai pole ri pese-pese ri mulanna. Riga engkana kuritu pura naposammeng nasaba duta. Nasaba akkattaja ri lalenna wettu mabbarakkae, maeloki kuritu mappasearekeng, mappasiama, mappenre balanca. Nasaba anakta kuritu Muslihuddin, engka kuritu taggiling samanna ellung mangenre. Mallaru uddani, makkampe ri tana salamakenna tana korini. Nancaji nasaliwu maddanreng pulu tappa bosi ri laleng pangaderenna alena to malebbita Bapak Muhammad Syakur sekeluarga. Koniritu nyili boja ri bulu, pattompang aje tedong, nasana ri maje. Takko taggalattai pakkitanna Muslihuddin, ricinna mata ele mata, eru mata duppa mata, mata madduppa ri matanna Reski Yanti ST MPT. Buana atinna cahyana matanna intang mabburung-burunna harasiana. Alhamdulillah, egana singanga bilanganna sibarakataini silellung-lellung nolo'na. Iya. Tapi catatakku siba catatana pangaji ada perbedaan. Iya, engka perbedaan cedde tapi mereka pada maka pakkattana. Iya. Yang sampai di meja redaksi di tangan saya yaitu dumenre'na 100 juta rupiah, tapi engka to maccueri galung dua petak. Iyaro caritana galungnge mono diangke. Ya, tapi catatana Puang Haji 110, weddingngi jadi ero 10 juta akko digalungngi monro. Ya, cuma de'ga najelaskan dende, cuma iya lupa sibandingi catatakku. Nah, kupaham makkeda mappake akkattana. Ya, jadi upakkulingi pemeng 100 juta majjali, kemudian monro diangke'i matu dua petak sawah. Demi dipenre-menre galung nasaba de'ga mulle tiwi. Ya. Kemudian engka to paja najenno-jennoi pappakariolo pannasuiwe berupa beras 10 kilo. Ya. Gula satu sak, terigu satu sak, kemudian cincin pattedda satu buah. Ya. Yang ketiga yaitu leko. Leko asenri alena siripina padde Ikko lompo nasengnga Mangkasae, makkeda tosiki idi to Bonewe pas lekko sederhana, lengka iya engkai, ko de'gaga aja namusappai. Yang keempat yaitu pencatatan. Sompekki ri pallawangenna dua pasi, mattottong urane jujung makkunrai alias bagi dua. Tapi gaga ko makkunrai melo pajamanengi. Kasih pas. Ya. Kemudian yang kelima pakaian. Ya. Makkunrai mala pakaian. Kemudian bayaranna masing-masing. Yang terakhir adalah hari H, yarega tanre essona agaukengnge. Persoalan tanre esso itu adalah hak prerogatif daripada mempelai wanita. Nasaba magai ulu temmaka peddina rikko maelo illeba kappala luttu'e landasannya becek. Nah, narimakkuanna to malebbiki kehadire, iyanaro sempat kulake-lakekeki, igana matu missengi engka perbedaan, nanti kita jelaskan kembali narekko ada perbedaan dari catatan saya dengan catatan Puang Haji. Nasaba kebetulan beliau adalah ayahanda saya, pembina saya di Muara, Komunitas Pabbicara Kabupaten Bone. Nah, kebetulan saya adalah wakil ketuanya. Alhamdulillah, de'ba sarannukku narekko sibalika alena beliau, nasaba alena tosi gurutta. Puang malebbiki, tomatoa malebbiki, silessureng massompulo le gaga masangaddi, mamuare ide mani to gaga sisala, ebara ibaku, madeceng situtu'na, ebara ilippa balona kapalanna, madeceng siruntu'na pajjaina. Nasereka bicarae sipahani akkattae manguru niae masseddini atie, tempeddinni gego paso luka taro ada, tempeddinni rillo nakenna esso, matabu nakenna bosi, pewang nakenna anging, sangadinna elo ulle simatana Fuang Allahu Ta'ala. Upin Ipin makan terasi. Cukup sekian dan terima kasih. Makan mie kuah pakai sumpit, saya Ustaz Ridwan minta pamit. Buah rambutan, buah mangga, sekilo cuma 20. Bapak Ibu yang butuh pabbicara, hubungi saja Muara. Billahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah. Purani najelaskangngi alena to malebbita pakkangngi hajja akkattana alena to malebbita yang kakuritu pole di Desa Unra Mapelai. Iyanaritu melle'mi nasae, buana atie, singkaronna harasie, balanca pattaro ade, sompa pattaro sara, leko passiki biritta. Na alhamdulillah wa syukrillah, de'toro namagaga kalau saya jelaskan masalah bettuanna bi engkai bettuanna menre ya harga di balanca. Iyanaritu engkae uki bettuanna sebagai derengnga kepercayaan pole ri alena to malebbita sahibul bait, iyanaritu balancana napenre anakta Muslihuddin lao ri anakta kutu Rizky Yanti STRPT. Iyanaritu 110 juta. Tertulis catatakku. Asabarenna sining to malebbiki engka hadere, iyaro monro diangke'e, bettuanna dui balanca. Nasaba appanna kekurangangngi pole ri punnai bettuanna anak makkunrai. Nalo bettuanna ripancajingangngi bettuanna merupakan uang, itu bettuanna usahana oroane, ya oroane. Iya. Nekia istilahna monro diangke'i 10 juta rupiah. Iya. 10 juta rupiah menre. Iya engkae cinampe maelo dibilang, iyanaritu 100 juta kalepu. Ya, 100 juta kalepu, narekko lebbi matu iya dua 100 juta kalepu, dena wedding diala lebbinna lisu. Tapi narekko de naganna, terpaksa pabbicarana tambai. Iya. De to macece tapi marecu ka. Iya. Jadi sining to malebbiki engka hadere, ulangi paimeng. Iye bettuanna 110 juta, iyanaritu lollong monro diangke'e. Iya, lollong monro diangke'e. Kemudian sining to malebbiku engka hadere, na karena napataromposenna anakta kuritu Muslihuddin, lao ri anakta Reski Yanti ST RPT, iyanaritu engka mato pattanre'na iya dui'e satu buah cincin emas. Alhamdulillah wa syukurillah. Tapi garanna, insya Allah anakta pa Reski Yanti misseng kureccona pero Puang Allah Ta'ala. Kemudian engka mato naseng alena to malebbita yang keempat Hajja Akkata, iyanaritu pajennona jennangnge. Aga pajennona jennangnge, iyanaritu satu karung gula pasir, setere sedia beccu. Karena to maloppo pappada riolo. Aga topi iyanaritu satu karung terigu. Kemudian engka mato lise pabbaressenna penrekangnge, egana 10 kilogram warre. Alhamdulillah wa syukurillah. Nala sennu-sennuangngi iye warre'e nasaba makkeda to riolota, namuni cedde manana rekko bettuanna engka mawarre'na. Alhamdulillah wa syukurillah. Kemudian iya pannessaengnge ketu annikkana seddi oroane, nennia seddi makkunrai. Riga engkana kuritu maelo nanikkai seddi makkunrai, iyanatu mahar. Mabbicaraki na karena mahar, ala bahasa Arab. Mabbicaraki na karena mas kawin, ala bahasa Indonesia. Tapi narekko mabbicaraki na karena bicaranna lembaga rasa Raja Bone, iyanaritu sompana. Na iya sompana anakta kuritu Muslihuddin pole ri Muslihuddin lao ri anakta kuritu Reski Yanti, iyanaritu dua petak sawah. Iya, napani menre bettuanna galungnge dua petak. Iyana pannessai annikkana seddi oroane na seddi makkunrai. Nasaba appanna engka oroane maelo nanikkai seddi makkunrai, na de'gaga kuritu sompana, makkeda agama aselengengnge, annikkaki paimeng, de'na sannikkata. Jadi itu bahaya narekko de'gaga sompana makkunraie. Narekko jajangi anak-anak, bettuanna ripake lori naseng agamae, naseng to panritata, iyanatu anak bule. Jadi bahayanya sining to malebbiku engka hadere. Narekko de'gaga makkeda sompang, iyanatu merupakan ulaweng, wedding matona merupakan nasaba dui, iyarega bettuanna merupakan tanah, tanah rakko, tanah rica, wedding maneng diassompang. Narekko de'gaga makkeda di sesena iyaro, iyanaritu wedding mato diassompang batu. Batu aga? Batu jamro. Batu agapi, batu ako. Batu agapi, iyanaritu batu ngasang. Wedding mato diassompang. Magi na wedding diassompang? Na karena engka ellinna. Agi-agi engka ellinna wedding maneng diassompang di sesena agama sellengnge. Jadi makkuniro keteranganna masalahna bettuanna mahar sining to malebbiku. Kemudian berbicara masalah leko, napataromposengngi orowanewe napubirittai makkunraie, narekko ripenrekangngi leko lengkap. Yarega leko lompo. Nasaba leko lengkap itu bettuanna dua, 10 mi dua bettuanna bosara. Narekko leko lompo iyanatu 24 bosara. Jadi terserah tete loto lakko rini, loki 24 bosara, alhamdulillah wa syukurillah, loki bettuanna leko sederhana 12, iyanaritu bosara, tidak ada masalah. Kemudian sining to malebbiku engka hadere berbicara masalah leko, ko mabbicaraki nakarena leko bicaranna Mangkasae. Mabbicaraki nakarena erang-eranna bicaranna to Bulukumbae nennia to Senjayewe. Mabbicaraki nakarena alu-kaluna bicaranna to Wajoe. Mabbicaraki nakarena pallingkajona bicaranna to Pangkajenne'e. Mabbicaraki nakarena pabbellona bicaranna to Rappongnge. Tapi aga tosi bicaratta idi to Bonewe, iyanatu passurommi tana. Na iya passurommi tana, lengkap sininna matu engka natiwi, degaga de engka kudeccona pelo Puang Allah Ta'ala, ditarimai dua bettuanna partai. Kemudian sining to malebbiku engka hadere naseng denre alena to malebbita yang keempat kang Haja Akkata, iyanaritu pencatatan bagi dua. Mattekengngi orowanewe, maccatai makkunraie, masing-masing ri wajah administrasinna, lao ri alena to malebbita Kementerian Agama Kecamatan atau dengan mahar melalui iyanatu kantor bank. Kemudian sining to malebbiku engka hadere. Oke. Oh iya, si Bapak ngaju. Tarenreng tamani laleng na sirenreng ukina na daranna pole dalle na kamawa mate to bajandang sibadu dan. Alhamdulillah wa syukur. Jadi acara selanjutnya yaitu pembacaan doa yang dibawakan oleh Natu Malabita Imam Desa Unrang. Waktu ini disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan dulu aku bilang ini. Pasti kan yang pasti dibilang. Suro guru ta. Ada rekanton ada kupassuro guru. Jadi aja kita. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. La ilaha illa anta. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, asy-syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu. Ya Rabbana, lakal hamdu wa syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wa yawmal hisab. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum innaka mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil Terus suruh kapal itu. Oh man, aduh. Baca jatuh semua. Ini bukan dia besar. Weh, sapu seni. Sapu seni. Oh, lambat. Mana Haji? Mana Haji? Di luar? Atau mana ini di luar? Balas itu, Pak. Kerja ambil sama kita tuh biar cuma balik. Eh, itu pesan. Pak, iya, siap. Jangan lupa, ya. Ah, suka. Ini apa, Nang? Kena. Ya. Hei. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dijunjung atas kemuliaannya rombongan dari alena Tombol Bintol, Bapak Alimuddin S.Pd., nennia alena Tombol Bintol Ibu Rosmi, tepatnya dari Dusun 2 Poe, Desa Unrang, Kecamatan Awangpone, yang damai dan jaya. Selamat dan tidak kurang apapun tiba di tempat ini, rumah kediaman keluarga besar alena Tombol Bintol, Bapak Muhammad Syakur, nennia alena Tombol Bintol Ibu Siti Alang, tepatnya Desa Unrang, Kecamatan Awangpone, yang penuh dengan kesederhanaan. Kita akan menyaksikan sepasang pabbaju sibali akan menyerahkan sekepung sirih atau mappaota botting. Prosesi mappaota botting. Prosesi mappaota botting. naripattuppu ri sapana. Kami dari segenap jajaran sahibul hajat merasakan suatu kegembiraan yang sangat mendalam. Kami junjung di atas pusaka, kami usung di atas pundak kebangsaan sebagai pertanda kegembiraan dalam gugur. Disilakan berdiri sejenak guna menyambut tari Pattongeng dari Sanggar Seni Budaya Maripulana Project, berkediaman di Jalan Pisang Lama, rumah pengantinta, Tette Genrang, Bali Subang. Yang diritualkan. Kuru sumangetta ana, upakkuru sumangekki, deceng enreki namai ri bola. Pengantar bisa mengambil tempat di wala baruga. Iya, pengantarnya bisa langsung ke baruga. Hanya tabe, hanya botting, ambil botting. Kalau pengantar bisa, Nak, langsung ke baruga. Kepada seluruh pengantar dari mempelai laki-laki tapi bercerita Ananda Muslim. Tabe, tabe, tabe. Kalau anak hanya nyoba tadi, tabe. Tabe, laki-laki dan saksi yang telah diamanahkan dari calon mempelai wanita yang mempunyai KTP. Dan dilanjutkan nanti penyerahan perwalian sekaligus prosesi ijab kabul yang akan diawali dengan nikah, ijab kabul dan akan diawali. Saksi, tabe berada di samping kiri dan kanan daripada calon mempelai laki-laki. Saksi, tabe saksi ta. Ya, sebelah. Wih, Pak Bar. Bapak Ibu sekalian, masih dalam prosesi penandatanganan perlengkapan administrasi nikah yang kini ditandatangani oleh calon mempelai wanita. Tentunya dari Awas. Senyum-senyum, Kak. Lagi, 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 Dik. Awas. Lagi, lagi sekali. Oh, masih ada. Belum, Dik. Tahan dulu. Tahan dulu, Kak. Tahan dulu, Kak. Tahan dulu. Oke. Di sini, sekian tadi. Alhamdulillah wa syukurillah. Bapak Ibu sekalian, pertama-tama alena ketenrang labberenna Bapak Imam. yang sempat membersamai kita hari ini, yang sama-sama kita hormati keluarga besar rombongan dari mempelai laki-laki. Alhamdulillah, Bapak sekalian, izinkan kami selaku penghulu di KUA Kecamatan Awangpone yang bertugas melakukan pengawasan nikah pada hari ini. Untuk itu, sebelum kita memasuki ijab kabul, terlebih dahulu kami sampaikan kepada calon mempelai terkhusus Muslihuddin. Jadi sebentar lagi saudara akan ijab kabul, artinya sebentar lagi saudara akan menerima amanah. Sebentar lagi saudara akan menerima kewajiban, tanggung jawab. Olehnya itu, mewakili suara hati dari Ayahanda Reskianti, Bapak Muhammad Syakur selaku wali nikah hari ini. Apakah saudara Muslihuddin hari ini siap untuk menerima tanggung jawab untuk selalu memenuhi kebutuhan Reskianti, untuk selalu menerima tanggung jawab untuk selalu menjaga dan melindungi Reskianti, menerima tanggung jawab untuk selalu mencintai dan memberikan kasih sayang kepada Reskianti? Siap. Siap. Ya, alhamdulillah. Jadi, Bapak sekalian, mari kita bersama-sama mengikuti proses ijab kabul ini dengan mengawali khutbah nikah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah, Dia menciptakan untukmu pasangan-pasangan atau istri-istri dari jenismu sendiri, agar kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya, dan dijadikannya di antara merasa kasih dan sayang. Sungguh, yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. وقال رسول الله: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Bismillah. Dapat lama apa tiga? Oke, baca, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, memang deh, santai saja. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Ya, baca kali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Dan aku bersaksi bahwa Dan aku bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Muhammad adalah utusan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, takbir tadi. Tuan seulang, tuan seilo di saya terima nikahnya. Saya terima nikahnya. Terus. Reskianti binti Muhammad Syakur dengan mahar sawa dibayar tunai karena. Ya, apa deh? Apa deh? Macam deh. Tersebut saya mahar tersebut. Itu udah cari dengan mahar sawa atau dengan mahar tersebut karena Allah. Jadi menyambut sedih. Iya, nanti di kepala. Sawah. Iya, Pak. Iya, kepala. Ulas, ulas aja. Tarik napas kan, Bapak, mesti sedih. Santai, relax, relax. Saya terima nikahnya Reskianti binti Muhammad Syakur dengan mahar sawah dibayar tunai karena Allah. Deh. Nah, Pak, kalau sih terbalik deh. Ya, ambil pangsi. Iya. Saksi. Di sini tadi saya, Sebentar deh, sebentar. Saksi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nawaitu hadzal nikah. Wahai Muslihuddin bin Alimuddin, saya nikahkan Reskianti binti Muhammad Syakur kepada engkau, yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mahar sawah tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Reskianti binti Muhammad Syakur dengan mahar sawah tunai karena Allah. Sah. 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 Alhamdulillah, sah. Mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah, semoga dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Berdoa. Angkat tangan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما. Amin. Allahumma ya Allah, berkahilah kedua mempelai ini dengan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, dan jadikanlah keluarga mereka keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Allahumma ya Allah, anugerahilah kedua mempelai ini dengan keturunan yang saleh dan salehah, amin, yang taat kepadamu dan berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Allahumma ya Allah, rahmatilah kami semua yang ada di sini, amin, dengan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, amin, serta jauhkanlah kami dari siksa api neraka-Mu, ya Allah. Amin. Allahumma ij'al hadzal aqda aqdan mubaraka ma'suba, waj'al bainahuma al-mawaddata wa rahmah. Allahumma rzuqna lahuma auladan salihin, warzuqna wasi'atan halalan thayyibah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ini. Ya. Jangan, jangan. Siapa ini? Pengen. Ini barakatan nih. Mempelai laki akan masukkan bilik mempelai dan arti awak diri. Dalam proses mempasang bola cukup Anda mus mengucapkan dua kali syahadat. Maka dimakan. Kondisi ini, Bapak. Jadi celana. Jangan lupa janji, Nak. Boleh ya, lalaku. Iya, lima kerai pada Nabi Muhammad. Tangaki bini tangaki tadi. Akkedaki mus asyhadu an la ilaha illallah, balik ini naik ke wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiga kali. Tangga bini, tangga laki kan. Dua. kali lagi, nah. Siruntuki lai la bini talaki tadi, nah. Jadi kita pacing bating dalam. Jadi pasapana, lahol la. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bismillah. Kum ah lahol. Kong ka dia tak, dia tenna tu do, iya, antu makkatenningi ki dina. Enggak tinggal datang yang kita pancing ini. La haula wala quwwata. Sudah. Jangan pun janji. Udah habis dulu dokumentasi. Oh, iya, bisa, anakku. Sini, sini. Ini boleh tahu. Ya. Oke, terima kasih. Pak Kurni, walu, anu, nak. Sekarang kita nanti. Ya. Tangan kanan, ya. Mana, mana? Ya. Ya, lihat tangan semua dulu, Dek. Lihat tangan semua. Lihat tangan semua dulu. Ya, saya lagi. Lihat tangan semua, lihat tangan semua. Baik, kita tidak bisa mengapa-mengapa. Maka bakal ada apa kalau kita tidak Kita membuka nama dalam baru, sudah tidak ada lagi.